Yun oh, yun oh. Ito na yun, ito na yun. Lumalaban oh. Papaya, pre. Maliit pa naman yung ano ko, line. Ayan, katulangan na yan. I-drag mo lang. Para ka ba? Ayan. Ipangatin mo, para makita natin. Teka lang. Malaki to, Will. Malaki, Will, malaki. Malaki, Will, malaki. Sumabit tayo. Ito, malaki to, Will. Panalok, panalok. Ano yung isa mo? Meron lang yan, sumabit lang dyan sa iyo. Okay lang. Mamaya na lang natin kakabit. Mamalaki yan diyan. Yun o, yun o, yun o. Eh, kabab. Oh, yun o, yun o. Oh! Huy! Yun, ito lang. Yun, landed! Woo! Ayun! Oh! Nakadali tayo mga abay, ayun o. Woo! Champion na! Woo! Mga abay, ayun o. Champion! Woo! Lapad o, golden, golden! Woo! Golden! Ayos! Nakatikim din! First time! Woo! Thank you mga abay, thank you! Master Joel, maraming salamat! Woo! Ayun Master Joel oh! Shout out, shout out! Yun oh, laki mga abay oh! Malaki! Malaki, malaki! Malaki! Yun oh! Dito. Dito. Lapitin mo dito. Ayun oh. Drag mo masyado yung ano mo. Maganda. Wow! Bos. Laki! Yun! Landed ka ba uy! Woo! Malaki to. Ayos! Champion! Uy! Mataba ito. Champion, champion! Taba. Ang taba nga oh! Ang taba, grabe! Ayos! Ayun oh! Yun! Oh! Ang laki niyan! Wow! Champion! Yun oh! Pangatlo! Gabi! Ayos yan mga bay! Pangatlo ni kuya oh! Ayan oh! Yun! Meron din to! Malaki to! Malaki! Di, malaki to! Yun oh! Dito! Tutu. Oops! Tutu. Kaya. Makalipat nga dito. Yun! Landed! Uy! Ang laki mga abay oh. Tira Jeds. Harap mo na ito Jeds. Yun oh. Jeds, harap mo na ito. Yun oh. Shout out mga abay. Nakadali din. First time. Pamaw. Ayun oh. Dito lang yan sa Kalinawan. Yun. Magandang adventure natin ngayon dito. Yes, mga abay. Shout out sa kapipising. Yun. Mga abay, update lang tayo sa huli ni kuya. Ayan oh. Lalapad oh. Oh. Wow. So. Laki. Sapi. Lapad. Kuya oh. Ayan oh. Lapad din. Ayun. Lapad. Ayun. Yung huli natin oh. Yun o. So nakadalawa. Malaki tayo. Nalapat ang huli natin. Ayos mga abay. Maraming salamat sa spot na to. Kahuli tayo. First time nating pagpunta. Yun. Karpa hunting.
Mamaw talaga. Ayos. Good luck. See you Kalinawan. Yan. Sula Anglers. Good luck sa ating lahat. Yun, pauwi na sila. Maraming salamat. See you next adventure po.